Novembrikuu viimasel päeval algas adventiaeg ja sel puhul peeti Rõuge rahvamajas laata. Ajasime laadaliste, müüjate, käsitööliste ja kõrvalsaalis treenivate tantsijatega pisut pühade juttu. Ütle palun mõni hea jõulusoov Rõuge rahvale. Kõige parem jõulusoov oleks see, et inimesed oleksid mõistvad, armsad, suhtlevad, arusaajad ja ka muud polegi ju tarvis. Valgeid jõule. Mina soovin Rõuge rahvale, et südamesoojus ei kaoks kunagi hingest, et see on kõige tähtsam minu jaoks. Mina soovin ka hellust, soojust ja armastust kõigile. Valgeid jõule. Soovide täitumist. Minul on ainult üks soov, et inimesed rohkem hooliksid üksteisest, märkaksid üksteist ja loomulikult armastaksid üksteist. Et kõikil oleks tervist ja õnne ja eriti vallarahvale, kes on kõik meie vanainimeste heaks teinud. Ma tahasin, et ei ole sõnnelikud. Lund. Sallivust üksteise vastu ja lootust, et ei lähe hullemaks. Kursaid jõule, valgeid jõule. Jõulupühi, et ikka minge kelgutama, kui ilmadad vähegi lubab. Ja mis seal muud? Magusaid jõule, et need ikka tuleks väga magusad ja valged. Kindlasti valged. Kas sul on mõni jõulusalm, mis on juba pähe õpitud või on juba ammustest aegadest meeles, mis alati töötab ja palun loe see ette? Vaata, ma ei ole kunagi ühtegi jõulusalmi pähe õppinud, sest ma olen nii kõva tüdruk, et ma luuletan koha peal. Aga kohe nagu praegu, et väljas juba külmetab, varbaid veidi näppistab, jõuluvana sätib saani, kuub tal päris maani, kohe varsti seisab meie ukse taga. Sini taeva täheke, kui sul aega väheke, oma silmi pilguta, teele valgust vilguta, siis on jõulutaadil parem, jõuab meie juurde varem. Tuli tali, tulid tuisud, jänes ostis uue tuisud. Sõitis päeva, sõitis kaks, vaatas peeglist ikka paks. Meil on kena kelguga hangest alla lasta. Sini taevas täheke, kui sul aega väheke, sära silmi pilguta, teele valgust vilguta. Siis on jõulutaadil parem, jõuab meie juurde varem. Jõuluvana tore mees sõitis munakoora seest. Hurra! Jõuluvana tuisand teega, kimas ringi BMW-ga. Vaatas tähti, vaatas kuud, sõitis vastu kuusepuud. Kui ma ükskord suureks saan, siis kui hakkan vanaks, on mul päris kindel plaan, hakkan jõuluvanaks. Aga mõni jõulusalm on ka ikka juba lastele pähe õpetatud. Lastel on, aga emmel ei ole. Metsas kasvab kuuseke, on metsas kodudal ja nii edasi. Meil on päkapikud käinud, aga mina neid ei näinud. Nägin ainult kingi pakke, nüüd ma hüppan rõõmuslakke! Missugused kingitusi ootad päkapikudelt ja mida ootad jõuluvanalt? No muidugi, kui ma saaksin, ma ootaksin kotitäie tervist kogu oma perele ja lapsele ja lastele ja lastelastele, aga kuna tervist ei saa tellida, siis võtaks midagi selle asemele. Šokolaadi tahaks, valged šokolaadi tahaks. Lund ja tervist. Ma väga ei ootage, meil on põhine traditsioon, et pere saab kokku ja siis meil on sellised loosipakikesed, pisikesed, mida me teeme, et mul konkreetset ootust ei ole. Minul on küll konkreetne ootus, mina soovin ühte kokkaraamatud, kindlad kokkaraamatud. Tervist, tervist kõigile. Tegelikult mul on hästi suur soov, et kuna ma siin täna esindan ka jälle seda sama heategevuskeskus Saagu valgus, et ma tõesti tahan, et iga võrumaalane, kes satub Võru linna, külastaks meie poode ja meie keskust ja teeks meile kõigile ühiskoos head. Aga ma lasen üllatada. Võtaks ikkagi lumist talve, et eelmine aasta oli väga kehva selle lumega, et tahaks lumememme rohkem teha, et rohkem nagu ei oskagi soovida.